Straeon y Fferm, Addasiad Rhiannon a Dewi Pws. Cedwir bob hawlfraint, all rights reserved. Diolch i Carreg Gwalch am eu cydweithrediad. Thank you to Carreg Gwalch for their cooperation. Camgymeriad Oli'r Oen. Roedd yn ddiwrnod poeth, braf o haf. Roedd yr awyr yn las fel clychau'r gog. Roedd yr ŷd melyn wedi tyfu'n uchel a blodau'r pabi coch yn addurno'r ddôl. Roedd y tywydd yn rhy boeth i chwarae, felly doedd dim byd i'w wneud. Dwi'n gwybod, meddai Oli'r oen. Mi wna i drio dal fy ffrind y pili-pala. Neidiodd ar ôl y pili-pala, gan ymestyn ei goesau. Ond roedd y pili-pala'n hedfan yn rhy gyflym ac yn igam-ogamu rhwng coesau'r ŷd. Yna, yn sydyn, gwelodd Oli rhywbeth brown blewog yn hongian yng nghanol yr ŷd. Neidiodd mor uchel ag y gallai a dal y creadur blewog yn ei geg. Oi! gweryrodd Caradog y ceffyl gwedd, gan droi'n sydyn. Fy nghynffon i ydi honna! Wps, sori! ymddiheurodd Oli, gan ollwng y gynffon. Mi o'n i'n meddwl mai Siani Flewog oedd yno. Ha ha! Dydi fy nghynffon i'n ddim byd tebyg i Siani Flewog, ha ha ha! chwarddodd Caradog. Daeth mam Molly draw i weld beth oedd yr holl sŵn. Mae'n ddrwg gen i Caradog. Gobeithio nad ydy ein Oli bach ni ddim wedi'ch brifo chi. Ddim o gwbl, atebodd Caradog, a gyda fflic ar ei gynffon, trodd yn ôl i bori yn y cae. Arweiniodd mam Molly yn ôl i'r cae lle'r oedd y defaid eraill yn pori. Ar ôl yr holl gynnwrf o geisio dal y pili-pala a siglo ar gynffon Caradog, roedd Oli wedi blino'n lân. Caeodd ei lygaid dan yr haul poeth, a breuddwydio am drio dal y cymylau bach gwlanog oedd yn hedfan uwchben.